Bueno, buenos días de nuevo y bienvenido a nuestra nueva lección de castellano en línea. Yo soy Atanasio Don Atanasio y voy a impartirles esta clase de castellano durante algo como 30 minutos. Vamos a hablar de los proverbios y vamos a decir los proverbios en francés y luego decir la versión en español. Primero, bouffer des briques, comer los codos de hambres, casser les pieds à quelqu'un, dar la lata a alguien, casser sa pipe, hincar el pico. Ce n'est pas au vieux singe qu'on apprend à faire la grimace. Al perro viejo no hay tus. Al perro viejo no hay tus. Ce n'est pas du gâteau, no es grano de anís. Ce n'est pas la mer à boire, no es cosa de otro jueves. Ce n'est pas un pays de cocagne. Ahí no atan los perros con longaniza. Ce qui est fait est fait. Agua pasada no muele molinos. Agua pasada no muele molino. C'est bonnet blanc, blanc bonnet. Olivos y aceituno, todo es uno. Olivos y aceituno, todo es uno. C'est clair comme l'eau de roche. Es más claro que el agua. C'est du pareil au même. Es tres cuartos de lo propio. Es tres cuartos de lo propio. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. Machacando se aprende el oficio. C'est la croix et la bannière. Es la cruz y los cereales. C'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase. La última gota hace rebasar. La última gota hace rebasar. C'est toujours cela de prix. Peor es nada. C'est un échange de bons procédés. Amor con amor se paga. Amor con amor se paga. C'est une autre paire de manches. C'est une autre paire de manches. Eso es harina de otro costal. Eso es harina de otro costal. Chacun mesure les autres a son nombre. Piensa el ladrón que todos son de su condición. Piensa el ladrón que todos son de su condición. Chacun sait où son soulier le blesse. Cada cual sabe dónde le aprieta el zapato. Chacun son métier et les vaches seront bien gardées. Zapato a tus zapatos. Chanter comme un dieu. Cantar como los ángeles. Chaque chose en son temps. Cada cosa en su tiempo y los nabos en adviento. Cada cosa en su tiempo y los nabos en adviento. Charbonnier es maître chez lui. Cada cual es rey en su casa. Charbonnier es maître chez lui. Cada cual es rey en su casa. Charité bien ordonnée commence par soi-même. La caridad bien entendida empieza por uno mismo. La caridad bien entendida empieza por uno mismo. La caridad bien entendida empieza por uno mismo. Chasser le naturel y revient au galop. Genio y figura hasta la sepultura.
genio y figura hasta la sepultura. Chat échaudé craint l'eau froide. Gato escalado del agua frío fuye. Gato escalado del agua frío huye. Gato escalado del agua frío huye. Cherchez midi à 14 heures. Buscar 5 pies al gato. Buscar 5 pies al gato. Chercher une anguille dans une botte de foin. Buscar una agulla en un pajar. Buscar una agulla en un pajar. Chercher la femme. Es un asunto de faldas. Es un asunto de faldas. Chien qui aboie ne mord pas. Perro ladrador, poco mordidor. Perro ladrador, poco mordidor. Chose promise, chose due. Lo prometido es deuda. Comme on fait son lit, on se couche. Como cebas, así pescas. Comme on fait son lit, on se couche. Como cebas, así pescas. Comme un chien dans un jeu de guille. Como los perros en misa. Connais-toi toi-même. Conócete a ti mismo. Poulet de sauce, cahier de sous, peso. Goûter les yeux de la tête. Costar un ojo de la cara. Crier quelque chose sur les toits. Dar un cuarto al pregonero. Croix dur comme fer. Crier à pied juntillas. Danser sur la corde raide. Andar en la cuerda floja. De 2 mots, il faut choisir le moindre. Del mal, el menos. Découvrir le pot aux roses. Découvrir el pastel. Des goûts et des couleurs, on ne discute pas. Sobre gustos no hay nada escrito. Sobre gustos no hay nada escrito. Déshabiller Pierre pour habiller Paul. Desnudar a un santo para vestir a otro. Desnudar a un santo para vestir a otro. 2 avis valent mieux qu'un. 4 ojos ven más que 2. Dévorer quelqu'un des yeux. Comerse con los ojos a uno. Comerse con los ojos a uno. Dieu ne veut pas la mort du pécheur. Dios aprieta pero no ahoga. Dios aprieta pero no ahoga. Dis ces 4 vérités à quelqu'un. Decirle a uno las verdades de barquero. Decirle a uno las verdades de barquero. Dis-moi qui tu entres, je te dirai qui tu es. Dime con quién andas, y te diré quién eres. Diviser pour mieux régner. Divide y vencerás. Donner les coups d'épée dans l'eau. Matillar en hierro frío. Donner le feu vert. Dar luz verde. Du temps de ma mère loi. Del tiempo del rey rabio. Échapper d'un cheveu. Librarse por los pelos. En avoir plein le dos. Estar hasta las coronillas. En avril ne te découvre pas d'un fil. Abril aguamil. En être de sa poche. Poner de su bolsillo. Faire voir de toutes les couleurs. Hacer pasar las mojadas. En moins de 2. En menos que canta un gallo. En menos que canta un gallo. En un clin d'œil. En un abrir y cerrar de ojos.
en un tour de main, como quien se bebe un vaso de agua, envoie des vertes et des pas mûres, passa las moradas, envoie des vertes et des pas mûres, passa las moradas. Enfermer le loup dans la bergerie, mettez el lobo en el redil, enfoncer une porte ouverte, descubrir la polvorada, descubrir la pólvora, être chien et loup, entre dos luces, entre l'arbre et l'écorce, il ne faut pas mettre le doigt, entre padres y hermanos, no metes las manos, entre padres y hermanos, no metes las manos. Entrer comme dans un moulin, entrar como Pedro en su casa, entrar como Pedro en su casa. Entrer par une oreille et sortir par l'autre. Entrar por un oído y salir por el otro. Y quand on désespère, on espère. La esperanza es la última que se pierde. Être assis entre deux chaises. Estar entre dos aguas. Être au bout de son rouleau. Acabarse al uno la cuerda. Acabarse-le a uno la cuerda. Être beau comme Dieu. Ser hermoso como un ángel. Être bête à manger le foin. Ser tonto de capirote. C'est être bête à manger le foin. Ser tonto de capirote. Être comme les deux doigts de la main. Ser uña y tami. Être como un poisson dans l'eau. Estar como el pez en el agua. Être como le loup blanc. Ser más conocido que la rueda. Être crevé. Estar hecho polvo. Être entre l'enclume et le marteau. Estar en la espada y la pared. Être fort comme un tuque. Ser más fuerte que un roble. Être gai comme un pinson, estar comme unas pascuas, être haut comme 3 pommes, no levantar 2 pies del suelo, être maigre comme un clou, estar en los huesos, être malade comme un chien, estar más malo que los perros, être né coiffé, haber nacido de pie, être plus mort que vif, estar con el alma en un hilo, être plus royaliste que le roi. C'est más papista que el papa. Être plus royaliste que le roi. C'est más papista que el papa. Être sage comme une image. Ser bueno como un ángel. Être sans le sou. Estar a la puerta pregunta. Estar a la puerta pregunta. Être sous comme un pot. Ser más sordo que una tapia. Être sur les charbons ardents. Estar en ascua. Être suspendu aux lèvres de quelqu'un. Estar colgado de las palabras de uno. Être sur le pavé. No tener donde caerse muerto. Être tiré à 4 épingles. Estar de punta en blanco. Être tombé de la dernière pluie. Haberse caído del nido. Être vieux comme le monde. Ser más viejo que el andar a pie. Faire contre mauvaise fortune bon cœur. Poner al mal tiempo buena cara. Faire de nécessité vertu. Hacer de la necesidad. Hacer de la necesidad virtud. Faire des châteaux en Espagne. Hacer castillos en el aire.
hacer castillos en el aire. Buenas gracias. Gracias por el final y les agradezco por su atención prestada. Hasta pronto. Adiós.